Oke, di'ak. Entaun benvindu ba ita-boot sira. Ami mak hamutuk ami iha kanál Panamá Tutan Siénsia. Ne'ebé ba sesaun ida loron ohin nian ita sei aprende kona-ba oinsá atu utilizasaun ba iha Microsoft Excel. Ne'ebé ha'u sei prepara sesaun ida ne'ebé barak. Ba sesaun primeiru ne'e ita sei aprende kona-ba introdusaun husi Microsoft Excel rasik, no mós ba sesaun segundu nian ita sei aprende kona-ba aritmétiku matemátika. Oinsá bele utiliza aritmétiku matemátika iha Excel. Ba sesaun terseiru, sei aprende kona-ba oinsá utiliza fórmula ba sum, max, min, no mós average. Iha sesaun dahaat nian ita sei aprende kona-ba fórmula ida ne'ebé mak if no mós range. Sesaun dalima nian ita sei aprende mós kona-ba oinsá atu utiliza fórmula ba count, count if no mós ba iha sum if. Ba sesaun daneen nian ita sei aprende kona-ba oinsá atu utiliza ba fórmula VLOOKUP, HLOOKUP no mós if error. Sesaun dahitu nian ita sei aprende kona-ba data validation. No mós sesaun ba iha daualu nian ita sei aprende kona-ba filter data no mós nia gráfiku. Ida-ne'e mais importante ba iha Excel nian. Mós iha sesaun sira seluk. Entaun tanba ne'e ita tama diretamente ba iha sesaun primeiru. Ne'ebé ha'u hanorin ita-boot sira oinsá mak atu nune'e para bele loke Excel ida ne'ebé mak mais lalais liu. Entaun primeiru ita-boot sira hanian de'it logo Windows iha keyboard no mós R hanian dala ida. Entaun bainhira ita hanian dala ida ona nia mosu janela ida laran hanesan ne'e. Entaun laran ne'e ita ketik de'it, tau de'it ketik Excel. Depois hein enter ou klik iha butaun OK. Hanesan de'it. Depende ba ida ne'ebé mak mais fasil ba ita-boot sira. Bainhira ita-boot sira loke ona Excel, automatikamente nia mosu ona hanesan ne'ebá. Ne'ebé iha Excel ne'ebá importante ne'e, ida primeiru ita tenke koñese uluk lai kona-ba saida mak liña, saida mak koluna, no mós saida mak sel. Entaun ida ne'ebé mak nia hakerek iha leten ne'ebá, A B C ne'ebá ne'e. Ou ba ida ne'ebé mak pozisaun vertikál, ida-ne'e mak ita hanaran ba iha liña nian. No mós ida ne'ebé mak agora ativu hanesan ne'ebá, ida-ne'e bolu hanaran dehan sel. Sira ne'ebé ativu daudaun agora hanesan blok daudaun ne'e, ida-ne'e bolu hanaran dehan sel. Ida A B C, ida-ne'e mak determina ba iha koluna, no mós 1, 2, 3, ida-ne'e mak determina ba iha liña. Ezemplu, dala ruma ita-boot sira sempre hasoru nia problema, ezemplu. Ezemplu hanesan ne'ebá. Ruma, ida ne'ebé mak determina ba A B C no mós ba 1, 2, 3, nia lakon tiha. Ou ida-ne'e bolu hanaran dehan hidden ba iha liafuan tékniku nian. Entaun oinsá mak bele hamosu ba hidden ne'ebé mak iha, ita mai de'it iha menu ida leten hakerek dehan menu view. Iha menu leten home, insert, page layout, formula, data, review. Ne'ebé ita mai direta de'it mai iha menu view, depois fó vistu de'it iha hidden. Atu nune'e para funsaun ne'e bele hamosu hidden sira ne'ebé mak iha. No mós ida fali, fatin ida leten ne'e, fatin ne'ebé mak ita atu prenxe fórmula nian. Bele liuhusi ne'ebá mós di'ak, bele liuhusi área ne'ebé mak ita ativu mós di'ak. Depende de'it ba ida ne'ebé mak mais fasil ba ita-boot sira. Entaun ezemplu, dala ruma nia fatin ba fórmula ne'e la iha tiha. Keta haluha ita-boot sira tenke klik de'it iha view, depois fó vistu de'it iha fórmula ne'ebá. Fórmula bar ne'ebá. Fó vistu de'it fórmula bar ne'e funsaun ne'e atu nune'e para bele hamosu fórmula fatin ba iha ita prenxe fórmula nian. Ida ne'ebé mak agora ativu iha laran ne'ebé. Ida-ne'e ita bolu hanaran, ida ne'ebé determina ba iha liña no mós ba iha koluna, ou grid lines. Ne'ebé nia ne'e determina ona ba iha koluna no mós ba liña. Agora blok daudaun ne'e. Se wainhira hanesan ne'e mak ita print, ne'e orsida nia la mosu. Tanba ne'e mak iha Excel ita presiza kria tabela. Labele haree ona laran, maibé ida-ne'e determina de'it ba iha área liña no mós determinasaun ba iha koluna. Ezemplu, ha'u lakon tiha, nafatin iha view, depois ita fó Vistu iha grid line signifika atu hamosu. Klik, signifika atu lakon. Karik hamosu problema hanesan ne'e. Ita-boot sira hein mai de'it iha menu view, depois fó vistu de'it iha grid line. Atu nune'e para bele hamosu nia grid line ne'ebé mak iha. Oke, ne'e ba primeiru nian. Vamos ba segundu. Ne'ebé iha Excel ne'ebá ne'e, nia sei fahe file ida, maibé iha laran ne'e sei fahe sheet ne'ebé mak mai ho diferensa. Ne'ebé kada sheet ne'e, ida ne'ebé mak servisu ne'ebé mak diferensa no mós sheet sira seluk. Entaun sheet ne'e mak iha okos ne'ebá hakerek nia primeiru, hakerek dehan sheet primeiru. Ita hakarak aumenta sheet, hein klik de'it iha butaun new sheet ne'ebá ou butaun mais ne'ebá. Ezemplu, sheet ida primeiru ne'e, ita atu aprende ba iha ita-nia sesaun primeiru nian. Ha'u hakarak troka nia naran ida sheet primeiru ba iha sheet naran ne'ebé mak ha'u presiza. Entaun ita hein klik kanan ou klik parte liman loos, depois ita hein letra name. Nia funsaun atu nune'e para troka tiha sheet nia naran. Ou ita la presiza, hein klik delete. Karik ita hakarak tau kór ba iha sheet ne'ebá, entaun hein hili de'it color ne'ebé mak mosu iha laran. Ezemplu, ha'u hakarak troka sheet nia kór ne'e ba iha kór matak. Hein hili de'it kór matak. Ha'u hakarak troka tiha, ou bele mós double click ou klik dala rua iha naran sheet nian. Depois ita hein troka primeiru. Depois hein enter de'it. Ne'e ita troka ona naran ba iha sheet ne'ebé mak iha. Ezemplu ne'e ha'u tau ba sesaun primeiru, no mós aumenta tan segundu ba iha sesaun segundu. Oke. Ne'ebé ne'e ita kria ona sheet ba iha rua. Ne'ebé sheet rua ne'e ezemplu hanesan iha uma karik, ita tau ba iha ne'ebé mak kuartu ketak-ketak. Tuir fali mai ita aprende kona-ba oinsá mak ita bele kria tabela iha laran. Ezemplu, ha'u hakarak kria tabela ne'e iha liña hira no mós koluna hira. Iha ne'ebá ativu iha ne'ebá, iha B3, ou bele mós haree leten. Ne'e signifika katak ita ativu ona iha koluna B no mós a liña 3. Ezemplu ne'e, primeiru tau númeru, no segundu ba iha naran. Mós ida-ne'e kona-ba matéria. Entaun, iha Excel nia mós bele molok ita tanba tabela, iha Excel mós bele fasilita ita ne'ebé mak oinsá bele uza númeru ne'e ho lalais. Ezemplu, númeru 1, númeru 2. Entaun, oinsá mak númeru ne'e mosu automatikamente bazeia ba ita hakarak hamosu to'o hira. Entaun, bloku tesi rua, depois ita mós sei mouse ou kruzadas ne'e ba iha butaun ida kabuar ikus ne'ebá, nia mosu ona kruzadas metan, depois ita hein rasta de'it. Ha'u hakarak presiza númeru to'o 10. Hein husik de'it. Automatikamente númeru ne'e mosu ona ba to'o iha 10. Depois ita preenxe naran, ezemplu, tau de'it Maria. Segundu, Ela. Terseiru, Mundus. No mós sira seluk, matéria, ita hein preenxe de'it matéria laran. Agora ita haree fila fali. Iha númeru ne'ebá, ita haree mós nia koluna ne'e. Ita hakarak muda nia medida ba iha koluna nian. Tanba ne'e ita haree nia espasu terlalu luan liu. Entaun dalan ne'ebé mak mais fasil liu, bele sei mouse ba iha koluna nian, depois hein klik dala rua. Automatikamente nia muda ona. Ou bele mós muda ida ne'ebé mak manuál. Depende ba ita-boot sira. Ezemplu ba naran, naran tanba naran barak, ita muda fó nia espasu ne'ebé mak luan. No mós ba matéria ita fó espasu luan. Tuirmai tanba númeru ita hakarak rápidu, ita muda númeru sira ne'ebé mak iha laran, tenke muda ba klaran hotu. Entaun bloku, depois ita fó hili mai iha center ne'ebá. Naran no mós matéria, nafatin husik hanesan ne'ebá. Agora, tuir fali mai ita hakarak dehan atu kria kona-ba tabela. Entaun ita bloku hotu, depois iha dalan rua ou dalan meius barak. Meius ne'ebé mak mais fasil liu, ita bloku hotu, depois ita mai leten, ita hili mai iha ida ne'ebé mak hakerek dehan all border. Ne'e signifika katak ita fó border ba iha área ne'ebé mak ita halo bloku ba. Iha dalan primeiru, Dalan segundu, ita hakarak fó tabela ne'ebé mak mais di'ak uitoan. Entaun klik área ne'ebé mak, ou select área ne'ebé mak ita atu kria tabela. Depois klik kanan, ita hein iha leet mai ne'ebá, hakerek dehan format cells. Funsaun hanesan hotu. Ita hili ona format cell, depois mosu, depois mak ita klik iha border. Depois ita hili, ha'u hakarak dehan border ou ida ne'ebé mak halai ninin liur ne'e nia mahar uitoan. Entaun klik ne'ebé mak nia style ou nia modelu ne'ebé mak iha laran. Depois ita hili ba iha outline. Ida ne'ebé mak iha laran karik, iha inside ne'e, ita hili ne'ebé mak titik-titik. Nia modelu hanesan ne'ebá. Depois hein klik de'it inside. Depois klik OK. Hanesan hotu. Ne'e, iha dalan sira seluk tan, depende ba ida ne'ebé mak mais fasil, no mós mais lalais ba ita-boot sira. Oke. Ne'e, ita aprende kona-ba oinsá atu kria ba tabela. I seluk tan ita aprende mós kona-ba oinsá atu merge. Ne'ebé funsaun husi merge signifika atu halo koluna rua sai koluna ida, ou alina rua sai alina ida. Ezemplu, iha ne'e ha'u fó de'it matéria. Tanba ita hatene matéria ne'e barak. Matéria ezemplu ba iha Excel, Microsoft Excel nian. Depois, ida Microsoft Word. Mós matéria tan, ezemplu kona-ba Microsoft, kona-ba PowerPoint nian. Entaun, se wainhira hanesan ne'e mak ita fó tabela, ha'u uza ne'ebé mak mais fasil, ita klik border ne'ebá, automatikamente nia mosu ona. Maibé tanba ita haree sira na'in-tolu ne'ebá ne'e, nia títulu ba matéria ida de'it. Entaun, mais rápidu liu ita tenke blok koluna, ou blok koluna tolu ne'ebé mak iha alina 3, atu nune'e para ita muda sai ba iha koluna ida. Tanba agora pozisaun ne'e koluna tolu hela, koluna ida, koluna rua, koluna tolu. Hakarak koluna tolu ne'e atu sai ba koluna ida, ita blok hotu. Depois, select ne'e hili ba iha merge. Ne'e signifika nia sai ona ba koluna ida. Ba fali alina mós hanesan de'it, ezemplu. Ha'u hakarak alina rua ne'e. Ha'u ezemplu mai fali sorin. Alina rua ne'e sai ba alina ida. Entaun blok tiha, depois ita hili ba fali iha merge. Ne'ebé funsaun husi merge, ita atu merge husi koluna ba iha koluna rua tolu, ba iha koluna ida, ou alina rua tolu, ba iha alina ida. Ita hakarak fila fali ba iha ohin. Ne'e ita bolu naran dehan unmerge. Entaun ita blok tiha, depois ita hili fila fali iha merge, maibé labele klik, klik iha ne'ebá hakerek dehan unmerge. Ne'e signifika fila fali ba iha ida ohin antes. Iha Excel, iha ita atu fó protesaun iha rua. Ida ita fó protesaun ba ita-nia file, signifika file tomak. Ida ita fó protesaun ba iha ita-nia sheet. Ne'e signifika fó mudansa, protesaun ba sheet ida primeiru, sesaun primeiru, sesaun segundu, bele tanba ita fó protesaun ne'e ba de'it iha sheet. Se wainhira ita uza ona protesaun ba iha file tomak, signifika ha'u hakarak dehan ha'u-nia file ida agora daudaun file Excel ne'e, loke karik tenke preenxe password. Ou, ba ema ne'ebé asesu ba nia sheet primeiru karik, nia ne'e só bele haree loos de'it. Nia hakarak atu edit buat ruma, tenke preenxe password. Entaun ida-ne'e tenke ita fó protesaun ne'e ba iha sheet. Hakarak fó protesaun ba iha file tomak, entaun ita loke, nia tenke preenxe tiha lai password. Agora ita aprende tiha lai kona-ba oinsá atu fó protesaun ba iha sheet. Entaun iha ne'e mai ne'e ita klik ba iha liman loos, depois ita hili iha ne'ebá hakerek dehan protect sheet. Depois ne'e mosu iha ne'ebá ita hakarak fó ema ne'ebé asesu ne'e sein preenxe password ne'e nia atu halo saida. Ezemplu iha ne'ebá nia labele format, labele insert, No mós sira seluk labele delete, no mós labele buka, no mós labele edit. Ha'u fó vistu hotu signifika nia asesu ne'e só bele haree loos de'it. Depois ita hotu iha ne'e ha'u fó password. Depois ita hotu iha ne'e ita preenxe de'it password, ezemplu ha'u fó password. Depois ita klik OK. Depois iha ne'e wainhira ita OK ona, nia mosu iha ne'ebá dehan re-enter password, ne'ebé mak ita atu halo protesaun ba. Keta haluha tenke preenxe password hanesan mós ida ohin antes. Depois mak klik OK. Ne'ebé agora fó ona protesaun ona ba sheet. Ne'ebé sheet ne'ebé mak naran sesaun primeiru. Entaun mai ne'e, ema ne'ebé mak asesu ne'e sein login ou sein preenxe password, nia bele haree loos de'it. Entaun ezemplu ne'e ha'u ketik buat balu, labele mosu tanba ohin ita fó ema ne'ebé mak sei la preenxe password mai sheet ne'e só bele haree loos de'it. Nia labele halo buat balu iha sheet nia laran. Maibé iha sesaun segundu, sheet seluk, ne'e nia bele ketik tanba ita fó protesaun ne'e ba de'it iha sheet primeiru, la'ós mai sheet segundu. Atu protesaun ba fali sheet segundu no mós sheet sira seluk, dalan hanesan ida ohin ita aprende. Agora, oinsá mak ha'u bele ketik di'ak fila fali? Tenke preenxe password ne'ebé mak ohin ita fó. Ha'u hakarak dehan ha'u bele aumenta dadus ne'e, bele dadus, aumenta dadus ho di'ak. Entaun mai ne'e, ita tenke preenxe password. Ita klik iha liman loos, depois ita hili unprotect sheet. Nia mosu, ita preenxe password ne'ebé mak ohin ita fó. Ita preenxe password loos, ita bele halo mudansa ruma iha sesaun ou sheet primeiru nian. Ne'e primeiru, ita fó protesaun ba iha sheet. Tuir fali mai ita tama ba iha oinsá mak bele uza protesaun ba iha ita-nia file tomak. Mai primeiru tenke write ita-nia file ne'e ou ita save tiha. Mai file ita hili save as tiha. Ha'u rai iha desktop. Naran ne'e ha'u tau de'it ezemplu ba iha. Depois ha'u klik save. Oke, agora tama ba iha oinsá mak bele halo protesaun ba iha file tomak. Ita mai iha file, depois klik iha info. Ne'e keta haluha, ida agora ha'u pratika ne'e, ida-ne'e ha'u uza ba iha Microsoft Office Excel ida ne'ebé mak versaun iha 2016. Karik ita-boot sira-nia Excel ne'ebé versaun la hanesan, entaun nia modelu kona-ba ita atu halo protesaun mós diferensia. Ida ne'ebé mak versaun husi 2013 ba leten, entaun nia la la'o hanesan. Iha ne'e mai ita hili info, depois ita klik iha protect workbook. Depois ita klik mai iha protect workbook ne'ebá. Ou ita hakarak dehan ema ne'ebé mak loke ita-nia file ne'e tenke preenxe uluk password tiha lai. Entaun ita hili encrypt with password. Preenxe password ida bá. Depois klik OK. Re-enter fila fali, keta haluha preenxe password ne'ebé mak hanesan ho ida ohin antes. Depois hein klik OK de'it. Password ne'ebá, nia hakerek iha ne'ebá dehan molok ita-boot loke ita-nia file ne'ebé mak ho agora naran Excel primeiru ne'ebá, nia obrigatóriu tenke preenxe tiha password depois mak foin loke. Depois keta haluha save tiha, ita taka, ita koko asesu fila fali tiha. Save tiha. Taka. Ha'u-nia ohin file ne'e ha'u rai iha desktop, ho file naran Excel 1, loke fila fali. Oke, iha ne'e mai nia mosu dehan tenke preenxe password. Ne'ebé keta haluha ita-boot nia password ne'e keta labele haluha. Se ita-boot sira haluha, iha meius seluk ita bele sobu password maibé liuhusi dalan ida ne'ebé mak mais fasil husi online. Ida-ne'e ita sei aprende iha sesaun ne'ebé mak ikus. Mós hanesan ita preenxe de'it password ne'ebé mak ohin ita fó, depois hein klik OK. Automatikamente loke ona file. Ne'ebé keta haluha iha Excel ne'e ita fó protesaun rua, ida ba sheet, ida ba iha ita-nia file Excel tomak. Oke, ida-ne'e mak ba sesaun primeiru. Tuirmai ita sei hasoru fila fali iha sesaun tuirmai.